Awle, KT Channel panin ah a thakin ah hong muak i ngei le maw. KT Channel tu dong hong etsak tangtang, hong share sak tangtang, sum le pai tawh tha hong pia tangtang mimal kim khempeuhte tungah lungdamna thu hih panin ah hong puak masa penpen i ngei maw. Tuni in ah i thugen dingin ah Doctor DGS i pianthakna thu le a phutkhak a haksatna tuamtuamte ahi zongin ah a tuahkhak thute gen ding hi hang. In ah sum hong pia hiah i sanggampa Zomangta tungah zong nakpi takin lungdam hi cih tua lungdamna thu gen nuam masa hang ei maw. Tua tak ciangin ah tu ciangciang tha nong piakna uh tawh i pankhopna tawh KT Channel in subscribe zong 9100 bang tu-in ah ngah ta ahih manin ah nakpi takin lungdam hi. Topa hoihna hi cih tuni-in ah a thakin ah gen nuam hang ei. Tua tak ciangin ah hih tengah min gen nuam lo khat in ah hong piak ahi. But maw, sia aw, na pai kawikawi nading, na Pasian nasepna a kizang thei ding khat in ah na zat theih ding leh ci-in ah but khat hong pia in ah nakpi takin lungdam. Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Awle, i thu a lut sung ni in ah Doctor DGS i pianthakna thu tua part 1, part 2 cih bangin ah bawl ding hang a, tuni in ah part 1 hi ding hi. In ah ka nu le ka pa bel a piangthak mahmah khat hi bilbel in ah, ko pen a gen thei mahmah innkuan, khuata panin ah a khangkhia ka hi a, ka nu in ah kei hong pai lai in ah biakinn na na zuan in ah biakinn ah a thungetna ah hih ka sunga om ka tapa pen Topa aw, na mizat hisak in ci-in ah ka nu in ah thungetna tawh hong ap ngiat ci-in ah ka nu in ah hong gen kik hi. Tua danin ah ka neu lai zaw deuh, ka kum tawm lai zaw deuh bel ahih leh, ka nu ka pate thu mangin ah biakinn lam ka hahkat mahmah hi. Zong nuam ka sa hi. Ahi zongin ah hun hong pai toto, hong pai toto in ah ka kumte hong tam semsem hi. Tua bangin ah ka kumte hong tam semsem ciangin ah sang zong mundang khawngah, sangpi khawngah kahto semsem in ah kum 20 ka phak ciangin ah ka lungsim hong kikhel mahmah mawk hi. Tua ka lungsim hong kikhelna pen bang danin ah hong kikhel hiam cih leh, biakna cih pen thupi ka sak lohna hong om hi. Bang hang hiam cih leh leitungah biakna tuamtuam nam tampi na na om ahih manin, biakna lah kibang loin ei a tek lah thupi kisa tek mahmah le man kisa tek mahmah lel ahih manin ah biakna pen a man taktak zong om kenteh, lungnopna maimai dinga a kibawl tawm maimai hi cih bangin ah ngaihsutna nei ing. Tua bangin ah biakna lam ka hahkat loh takteh omdan khawldan zong ka ut dandan tawh hong kizom to in ah, lawm le gual zong a hoih zong teng nawn lo in ah, khat peuhpeuh tawh ka kikhawl to hi. Tua bangin ah ka nuntakna ka zat toh takteh kei tumtawk in ah nuam kisa in ah zong pil kisa lel ing. Ahi zongin ah tan 10 lai huan ciangin ah, lai ka huan leh ka gelh ding bangmah thei vet lo mawk hi. Tua danin ah ka gelh ding bangmah thei lo in ah ka om takteh lai bel ong sen pen en ngam lo pah ing, zong ong lo takpi pah ing. Tua bangin ah kum 2 bang lai huanna panin ah fail in ah ki-ai in ah ka om takteh, e peuhmah aw kei pa aw ci-in ah ka kingaihsun hi. Ka pa ka ngaihsut ciangin ah ka pa pen sangsia khat na hi a, amah i nasepna a buai mahmah, zingsang lai en, nitak lai en, zing ciangah a hilh ding lai en khol, tua dan a nisim in ah a buai mahmah khat ahi hi. Ka nu ka et leuleu ciangin zong ka nu zong pen amah zong nisim a zingsang an ding, nitak an ding, sunsiah ding cih tawh i puan sawp ding teng tawh bang tawh a na buai denden ka nu hi. Tua danin ah ka nu le ka pate i nasepna le a buai dan ka ngaihsutsak takteh kei pen buai het lo a, ka vahsuk ka vahtoh melmel mulmul pen hai ka kisakna lungsim om hi. Tua tak ciangin ka pa le ka nute sum tampi tak a thalawhna uh, ken tampi tak zatsak a, amau bang an khong, an lim meh lim a nek lohna, puan hoih zong a neih lohna ka muh takteh, aw, ka pa in Chursin khong sang khong a khasum a san sunsun teng ken nuamtak a na zang gai cih ka ngaihsut teh kei sung panin ah mawh kisak luat nang om in ah, bangbang hileh kei pen ka nu le ka pate dingin ah mi nawngkaipi khat hi lel zaw ka hih manin ah, hih leitung panin ah om kei mai leng hoih ding hi cih pen ka ngaihsun hi. Tua bangin ah ngaihsutna ka neih laitakin ah ka lungsim sungah, e, meileng lampi a pai in ah meileng hong pai laitak tua tengah va ding phei leng, tua hileh si pah ding ka hih manin ah kei le kei kithat mai leng hoih ding hi cih pen khentatna ngaihsutna ka nei hi. Tua bangin ah ngaihsutna ka neih laitakin ah, ka lungsim sungah tua pen lian lua mahmah, ka nu le ka pa hehpih huaisa, ken amau i sepsa sum tampi zatsak ka hih manin ah, tua hangin ah kei le kei mawh kisa mahmah ka hih manin, tu-in ah pai pah ning ei ci-in ah ka pai pah hi. Meileng lampi lam zuan in ah pai phei vingveng in ah, tua meileng lampi ka tun ma deuh in ah ka pano tawh kituak hing. Ka pano pen a kamtam mahmah le a maitai mahmah khat hi in ah, amah in ah bang ci hiam cih leh, thu dangdang khong, ka sangvai khong genpih thei zelzel hi. Tua dan in ah thu hong genpih zelzel hangin ah a tawpna pen Jesu thu ta tawh khup den hi. Tua dan pen ka theihsa hi. Ahi zongin ah amah tawh ka kituah takteh amah in hong gen in ah, na lawm na gual tawh na kithuah dan khong cih dan maitai takin hong ho hi. Kei la a si dia pai hing a man thei tuan lo hi. Tua dan in ah na thupitna pen tua dan hi. Kei nang kong muh loh ciangin ken nuamsa lo hi veng khong hong ci-in tua dan hong cih toto takteh, tua ni-a a tawpna lamah Pasian thu, Jesu thu, aw, nang ken kong it mahmah bangmah in ah na nu na pate'n zong it cih tak hong it hi. Tua tak ciangin ah Pasian in zong tua dan mah in ah nang it taktak hi bawi aw, ci-in ah hong gen takteh, kei zong ka lungsim pen tua ni-a ka thuzak pen a khatveina hi tuan lo napi-in ka lungsim ah hong lut ngiat. Ka lungsim ah vuh banga hong om ngiat in ah tua takteh kei zong ka pano kiangah hoihtakin ah ka lungsim khempeuh gen in ah, a hiang meileng lamah tua dan a si ding cih dan vai bel ahih leh gen lian lo hi. Tua ka pano tawh ka kikhen khit uh ciangin la maitai tak hong taisan ahih ciangin kikhen ka hih ciang uh a, meileng lam zuan teitei ka va pai ding pen lemsa nawn lo. Kei sung pana ka nu ka pate'n hong it mahmah hi a, kei hi ci leng piang lo ding hi cih pen ngaihsutna nei thei ka hih manin ah tua panin ah kileh kik in ah ka pano in ah hong genpihna hang Jesu tawh hong meihsiat ci ni, Jesu tungah hong meihsiat ci diam aw, Jesu hoihna kei tungah hong genna tungtawn in ah ka nuntakna hong kikhel in ah ka pano in ah bang ci hiam cih leh, i Jesu hoihna na theih taktak nop le maw, vat ciah inla, zingsang maw nitak maw tua nang guak a na om khan sungah na om lian tak ciangin ah, aw, Jesu kiangah, Jesu aw nang a hi ing, hong kipumpiak ing, ci inla deihtakin thu ngen lecin Pasian ompihna Kha Siangtho na ngah ding hi, hong ci hi. Tua leh ken ka pano kiangah, aw, tua pano aw, tua hi leh i haksatnate, tu-in ah kei bang hi leh laisang, laihuan ding, tu-in a thum vei nading hi ta. Ong zo ngiat lo kum nih. Tua ahih manin hih zongah man on zawhna hong pia thei ding maw ka cih leh, hong pia thei e, deihtakin utna tak tawh lungsim takpi tawh ngen lecin hong pia lo mahmah ding hi, ci-in hong gen hi. Tua leh kei zong san photphot ning ei, bangbang hi leh sih ding pah sangin ah tua danin ah va san ning ei ci-in ah ka ciah hi. Ka ciah kik hi-in ah ka lupna room sungah lut in ah tua sung panin ah, Topa Jesu aw, na tapa pen khial mahmah ing, ka nu ka pate hong deihsakna zong thei khial ing. Topa, tu-in ah nang a ding kipia ing. Tu-in ka mai-ah ka laihuan nading zong ka ong kei lailai peuhmah le pen ka nu ka pate pen dah lo ding hi, khasia lo ding hi. Tua bek tham loin Topa aw, kei mahmah zong ong nuam ing. Ka lawm ka gualte mai mahmah zong ka zakta hi. Lai ka huan ding ciang, ka gelh ding lian ciangah ka gelh ding mangngilh cihtakin mangngilh den ka hih manin Topa hong huh in, ci-in ah Topa tungah ki-ap in ah thu deihtakin ngen in ah ka khitui teng luang in ah ka mawhna teng kiphawksak dandan hi. Tua tak ciangin ah laihuan in ah Pasian in thupha hong pia hi ding hi ven. Ka laihuan ding ciangah a mi khawn ka muh lianteh, a dotnate ka muh lianteh, ka gelh ding pen a banban in hong suak dandan in ah thei hanhan, thei dandan mah hi. Tua dan inah Lai Huan inah tua takte ka lawm hoih mahmah khat inah man hong zaih sitset inah, lawm aw, nang zong ong ci ei, ong hang ei. Tua ciang inah na onna zong a mawkmawk hi lo, na mat zong hoih peuhmah ci-in hong gen hi. Tua takte aw, Jesu pen a biaktak ai ve maw, Jesu pen a thupi mahmah takpi ai ve maw, ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua tak ciang inah lai ong kaih man inah, tua pan inah nasep siau inah bank ah nasep siau inah ka lut hi. Pasian tua tengah zong lampi hong honsak ahih man inah bank ah zong nasem inah ka om to pah hi. Tua tak ciangin tua bank ah nasep ka ngah khit takteh inn ah ka ciah a, inn pan inah nitak inah ka pate tawh ka nute tawh ka innkuan un ah thu ngen khawm ni ka ci hi. Thu ngen khawm inah ka nu ka pate tawh thu ngen khawm hi ung. Ka pa bang zong nuam cih taka nuam, ka nu zong nuam cih taka nuam, kei sangah ka nu ka pate nuam zaw phial hi. Tua dan inah kei la nuam cih taka nuam, deih taka tua dana lungdam ko a Topa tungah thu ka nget ziahziah laitak un a lamdang mahmah khat ka innkuan sung vong tung inah, tua ka pa inah thu a ngetnget laitaka, ko bel khawlgai khin, ka pa in thu a nget laitaka khuavak pempam khat inah hong tansuk hi. Tua pana pen ka hih leitunga nopsakna zu le sa cih khawng ahi zong inah a tuamtuam khempeuh pen paih siang bang lian. Tua dan lungsim ah om nawn ngiat lo. Tua ciang tua Jesu a dinga kipumpiak ding bekbek ka lungsim om. Jesu, tua Jesu a hoihna thu pen gengen ding bekbek ka lungsim om. Tua tak ciang kei zong laibu lai inah notebook te ah Lai Siangthote en inah, tua cianga Pasian thu gen dan ding ngaihsun ngaihsun inah, tua ciang hih teng gen leng hoih in ci, cih ka ngaihsut khit takteh lampi ah pai inah Lamka bom, lampi li bang a kituntuahna Lamka bom ah ding inah a nawl khat ah songbook khat tawh thu gen inah, Jesu pen Pasian hi, amah bek Pasian hi, Jesu lo Pasian dang om lo hi, Jesu lo min dang om lo hi, min lian penpen, min ngaih penpen in Jesu hi. Ute naute aw, tunin na mawhna, na khialhna, na gamtatna, na kampauna panin khialh theihna a tuamtuam mawhna khialhna sunga gamtate aw, Jesu hong zuan in, Jesu hong zuan un. Pasian a nei lo, Pasian tuamtuam a biate aw, Jesu pen Pasian le boss hong nei un. Na boss uh Jesu hisak un. Jesu lam kilaksak unla, lampi kimakaihsak unla, ama sungah hong nungta un, ama deih banginah hong kalsuan un cih banginah ka awng ziahziah hi. Tua tak cianginah tua ka awtna pen amau zong zaknop sa mai uh, zaknop sa uh maninah mawtaw khawng khawl inah tua takteh kei kiang pai inah ka thugen teng ngai hi. Tua danah ka thugen teng ngaih takteh mawtaw khawl tam luai manin amah lampi kim lai hi photphot ahih cianga mawtaw teng zam hi. Mawtawte a nung lamate khawl inah kidal ngeingai ahih manin tua takteh mawtaw pikel teng pai inah, traffic teng pai inah, tua traffic te inah bangbang hileh sia aw, hih teng na thugenna ding mun hi lo hi. Hong theisiam in, bangbang hileh tu inah mawtaw ma pekah tampi tak kigual khin hi. Tua ahih maninah Pasian in hong zang dinga mun dangah tualpi golzaw khawngah zong gen lecin mi tampi tak ngah ding hi teh. Hih teng pen dam lote paina ahi zongin, a damte paina ahi zongin, bangci dia thu poimawh a nei zong tampi tak om a, zato zuan ding zong tampi tak om a, zum kah ding zong tampi tak om a, nailap lo gai ding ahih maninah bangbang ahi zong nong theisiam thei leh mun dangah hong otsak mai ve ci-inah hong ngen hi. Tua hong nget takteh kei zong aw ai ve hi mah ei, khial ing ei ci-inah mun dangah kituah zel hi. Tua daninah khat veivei cianginah tua dan Lamka bom ah ka ding thei zel a, traffic te le thuneite in hong sawl nak leh lah thumang takin ka ciah thei zel hi. Tua banginah kei hih theih tawka Pasian tua Jesu tungah lungdam ko bek tham lo inah Jesu hoihna ka kam mahmah tawh zong pulak ding pen ut ngiat ka hih cianga, tua hanginah tua daninah mite lakah ci diam aw, mite muhna ah, mite tungah tua Jesu pen meihsiat inah Jesu a hoihzia, tua Jesu a biaktakzia, tua Jesu pen tua lo buang Pasian dang a om lohzia pen nakpi takinah ka gen hi. Tua mite in zong sangsiam in ka paipaina pawlkhatte in zui inah ka gen bangbang pen ngai dimdiam uh hi. Khatvei pen ka siapa hong hawh inah, ka siapa inah bang ci hiam cih leh, nong huhna kisam ing. Tu inah ka sanggamte, i pawlpi mite khat a dam lo om inah, sih ding ngak inah, zato a lum om hi. Tua ahih manin ah tua mun santakah hong pai inla thu hong ngetsak lecin tua bek mah lunggulh pen ung, ci-in ah hong gen hi. Tua le kei zong, aw, tua dan ahih takin ci-in ah kithawi pai in ah zato lam zuan pai ing. Zato ka tun cianga tua pen a na gim lua na hi in ah, bangci hiam cih leh a mit hah mahmah zong pen mun khat pen sal gega mah hi. Mun khat sal gega in ah siavuante na gente a natna pen tam lua in ah, bangbang hi leh hih pen lem nawn lo hi. Tua ahih manin ah sih ding ngak hi ta mai hi, ci-in ah hoih takin ah hong gen hi. Tua takte kei zong a kiangah va lutsuk in ah ka et takte, hi mahmah nawn lo hi. Mihing hihna panin ah a piang thei ding thu bel hi nawn lo. Ahi hangin ah a kiangah dingin a kim ka et leh a zi le a tanu ka mu hi. Tuate a meigong ding le a tagah ding ka et takte hi thei sa ngiat lo, hehpihhuai sa, taka hehpihhuai sa. Tua tak ciangin ah kei zong bangbang hi leh thu ngen ning ei, ci-in ah thu ka ngen hi. Tua lungsim takpi tawh thu ka ngetsak a, tua pen nai 9 panin ah zingsang nai 1 dong pen thu ka ngetsak hi. Ka kianga tute in zong lamdang sa, amau la tai kha ngam lo, tua dan a tang vet lo a na tu hi. Kei zong pen tua sung khawngin pen kam tuam pau khawng tawh ahi zongin ah a tuamtuam tawh thu a na ngetsak ziahziah ka na hi hi. In, tua thu deihtaka nai 9 panin ah zingsang nai 1 dong thu ka ngetsak pen a lamdan mahmah dan pen, ka pa bangin ah, ka pa zong om ahih manin ah ka pa in ah lamdang sa lua. A bang a ci nei a ci hong hoho ken lah, bangmah na thei nawn mel lo dan kai ve. In ah, tua tak cianga khatvei ka pa hong ho pen tel mialmual pian in ah, bangci nei a ci hong gen takte dawng thei lo, pau thei lo ka hih manin ah, lai le bawl pen tawh Jesu ka mu hi, cih lai a gelh in ah ka pa pia hing. Tua dan in ah sauveipi ding in ah, tua sung in ah ken vantung ah paito in ah vantungah Jesu va mu ing. Tua ka thungetna panin ah Jesu ka mu hi. Vantungah a na kahto ka na hi hi. Tua Jesu tawh ka kimuh sung pen ka kim ka pa maten pen hong na ho thei vet lo na hi hi. In, Jesu in ah, aw, na lungsim bang hiam, gennop hong nei na hiam, ngetnop hong nei na hiam, ci-in hong dot takte, aw Jesu aw, hih zato a lum na tapa amah damsak in, bang hang hiam cih leh a zi le a tate ka et ciangin ah hehpihhuai sa lua mahmah ing Topa aw, ci-in ah ka gen hi. Tua tak ciangin ah, tua Jesu in ah, aw, na deih bangin ah piang ta ei, amah pen tu-in ah kidamsak ta hi. Va paisuk kik lecin amah pen dam ta ding hi, damsa in ah na mu ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua Jesu pen ka muhna ah tutphah a kang khat tungah na tu in ah, vanglet mahmah na ciang nei in ah, a kim a pam siangtho cih takin siangtho in, tua a khuavakte pen hoih cih takin ah hoih hi. Na khempeuh a ukpa, na khempeuh a sempa, na khempeuh i na khempeuh ahihna pen kitel mahmah hi. Amah pen a omna pen tang pha mahmah bek tham lo in ah, a tang pen hoih cih takin hoih in lungnop huai ngaungau hi. Tua tenga omsate pen mundang ah pen a lem vet lo hi. Mundang pen a ki-ut nawn zong hi lo hi. Tua danin ah ka muh Jesu pen, amah pen a vanglian penpen hi-in, cimhuai cih ding peuhmah om lo, nop cih taka nuam in hi heuhau mah in ah, tua danin ah a omna pen nop cih takin nuam hi. Jesu lakah bel ahih leh ei pen neu cih takin neu in ka genteh theih dan ding pen in ah, Jesu lakah pen kei pen leivui them bang lel hi lel ing. Tua ahih manin ah amah pen vanglian in a awte khum ngaungau le khauh mahmahna ciang khat nei hi. Tua ciangin ah amah in ah bang ci hiam cih leh, itna le hehpihna nang kong pia hi. Mite itna na nei ding a, hehpih theihna na nei ding hi, hong ci hi. Tua ciangin ah ka kumsuk kik a, tua dam lo pen na na dam mah hi, na na tho in ah, na na tuto zo hi. Thunget ka man lian ciangin ah hong nohsiat thei pai in ah lamdang ka sa hi. Tua ciangin ah ka kim ka pam ate in ah bang ci hiam cih leh, den in ah thu na nget in ah na pau dante ko thei vet lo hi ung. Kam tuam pau bekbek in pau ziahziah vete aw, bang dan ei a ci in ah hong dong in ah, aw, kei Jesu tawh kimun, Jesu tawh a kiho hi veng, Jesu tawh sawtpi tak mah a kiho hing, tua dan tua dan hi, ci-in ah ka gen hi. Tua kamtuam paute a khiatna pen ken thei lo hing. Ka kima ten pen hong gen kik in, ei pau in a khiatna hong gen in hong ci-in ah ken gen thei lo. A iang tua dam lo pa dia thu ka ngetsak sung lian a ka pau teng pen tua laitaka pen Pasian kiangah damna ding a na ngetsaksak ka na hi a, tua pen kamtuam pau tawh a na paukhop ka na hi hi. A pau pen tua hun lian in ah a khiatna zong ken thei lo hi. Tua ciangin ah na lamdang sep theihna ahi zongin, tua ciangin ah cina damsakna ahi zongin, vangliatna ngah nading ahi zongin ah, tua pen lunggulh cihtakin ah ka lunggulh hi. Lunggulhna lian lua mahmah ahih manin ah Jesu tungah kha khat sung vilvel nget cihtakin ka ngen a, zingsang ka thawh phet ciangin zong Topa, dam lote a dam nading, na lamdang lianpi tampi ka sep theih nading vangliatna hong pia in Topa aw ci-in ah Jesu tungah nget cihtakin ka nget hi-in ah kha khat vilvel ngen ing. Hong pia pah tuan het lo hi. Tua ciangin ah ken bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, kei minthan na dia hong ngen hi peuhmah lo hi. Hih thu um lo mite in ah nangmah hong up theih nading un ah vangliatna tawh hong thuah khawmsak in, na thu ka genna vangliatna hong guan in, ka kammalte vangliansak inla, ka khut ka khe teng zang ngiat in Topa ci-in ah ka ngen, ka ngen, ka ngen mai hi. Tua leh ni khat zum pai ding, kei pen banah nasem, bank-ah nasem ka hih mah bangin ah minute 15 bang om lai hi. Tua takte bangbang hi leh zumah lut leng lawm le gualte tawh kiho dinga, tua dan hi lel ding ahih teh bangbang thu ngen phot ni ngei ci-in ah thu khat vei ka ngen kik hi. Tua thu ka nget leh ka thunget pen nop cihtakin nuamin, tua ciangin ah ka tutna, ka omna panin ah hong kidomto danin ah ka ngaihsun hi. Hong kidomto in ah, a sang pekpek hong kidomto in ah, tua cianga ka omna zong ken musuk hi. Lei ka nuai ka etsuk leh thungetna a khukdin pen kei ka mu hi. Tua ciangin ah Pasian khiang ka et leh lah Pasian khiangah a ding pen keimah, tua danin ah a nih in ah ka mu hi, mun nih a om hi. Tua pen lamdang ka sa mahmah a, aw, ka ngaihsutna bang hiam cih leh, leitungah pen keima dan a om a, ahi hangin ah ka kha pen Pasian, ka lungsim khempeuh pen Pasian kiangah om ahi ve maw cih pen ka ngaihsutna hong lut vat hi. Lamdang ka sa mahmah hi. Vantungah mi pen a paipai kitawlnga lo, a lutlut kitawlnga lo, pai damdam lut damdam mai uh hi. Tua danin ah nop tuak cihtakin nop tuakin ah, ahi hang kei pen hong lutsak lo citciat hi. Tua leh Jesu in ah hong lutsak lo ahih manin ah mun khat panin ah ken en hing. Tua leh a gal pekpek a om Jesu pen ken naitakin ah mu thei hing. Tua leh Jesu in ah hong nuihsan pian hiuhiau in ah, aw, bang deih na hiam ka tapa, bang ut na hiam, bang ngen ding a hong pai na hiam, ci-in ah hong gen takteh ken zong, aw Jesu aw, Kha Siangtho gah kuate hong pia in, Kha Siangtho gah kuate zat theihna hong pia in, ci-in ah ka ngen hi. Tua leh Jesu in, aw hi maw, ci-in ah hong gen hi. Tua ciangin ah a khianga khat in ah zong hong ngetsak cih ka thei hi. Leitungah buh sen ding tampi om a, a seng ding mi tawm hi ven. Tua ahih mah bangin ah hih nang a ding a kizang mahmah na tapa pen tua vangliatna pia lecin mi tampi tak va kaikhawm zo ding a, mi tampi tak thu um mi suaksak ding hi, ci-in ah hong genpih khat ka za hi. Tua leh Jesu in ah bang ci hiam cih leh, aw tua hi leh nang hih Kha Siangtho gah deihzaw na hiam, kei hong deihzaw na hiam, ci-in ah hong gen hi. Tua leh ken zong dawng kik pah in ah, Jesu aw, nang kong deihzaw hi. Nang a dingin ah na lianpi tampi ka sepzawhna dingin ah vangliatna hong guan in, ci-a hong ngen bek hi. Hih Kha Siangtho gahte sangin nang kong deihzaw hi Topa, ci-in ah ka gen hi. Tua leh Jesu lungsim lawng kha ahih manin Jesu pen nuam in ah lungdam lua hi. Tua pen ama i omdan le ama i melpuak panin ah thei sitset ing. Tua tak ciangin ah amah in ah ama i kimah a tang pen a nam tuamtuam, a khala tuamtuam ci ni maw. Tua a tang pampam, a tang zaizai pen ama kiang pan hong pai in ah kei sungah hong let zai in ah tua a tang in ah, a tang in ah hong nawk kha hi. Tua khit lian ciangin ah ka thungetna, leitungah khukdinna thu ka ngetna ka innsung paninah ka khang lo, ka tei kik hi. Tua ka tei kik liantakte nai ka et leh nai khat le lang sung na sawt ta hi ka thunget pen. Nuamsa lua, nai khat le lang ahi hang tomno beksa, ahi hang leitung nai a pen nai khat le lang bang na cing maw hi. Tua takte kei zong, ei, zum ka pai kul hi lo maw cinah zum pai ding kithawi inah, zum panin zong lawmte kiangah khuan ngen inah, makaite kiangah inn a ciah pah hi. Inn a ciah kik inah lum dildel inah om ing. Tua le nitak ong tung inah ka innkuan vua thunget hun ong tung kik ahih maninah thu ngen inah tua dan inah nuamsak cihtaka nuamsa inah ka om laitak unah kamtuam pau bekbek inah pau ziahziah kai ve. Kamtuam pau bekbek a pau ziahziah. Tua ciah a khiatna nangawn zong gen thei ziahziah, a lamdandan. Tua ciangah ka nute pau khawng, ka pate pau khawng, amau pau khempeuh zong kamtuam pau bekbek a pau ziahziah uh. Tua ciangah ken, aw, na kamtuam pau pen tua dan hi a khiatna, nang a na gen pen dena na pau pen tua dan hi na, a gen pen tua dan hi, cinah ka nu le ka pate kamtuam pau nangawn zong pen ken khiatsak ziahziah ing. Tua takte ka lungsimah bang om lian hiam cihleh, aw, Lai Siangtho sungah ngen un, a ngente inah a ngenten ngah ding hi. Kiu un, a kiute kihon ding hi, a cih pen kei sungah ang tangtung mah se maw? Topa, na tapa i kong nget kong thumna teng dawng nai ve maw? Lungdam taktak ngei Topa. Aw, na kammalte kei a dinginah nak thupi zen siai maw cinah ka thungetnate a tangtunna pen ka phawk hi. Tua ahih maninah ute naute, i omna munmun pan i phutkhak haksatnate kibang lo dinga Topa nasep nading, tangzai nading ahi zongin, bangbang ahi zongin maw, ngen ding hiang. A ngenten ngah ding ci ahih manin i haksatna panin nopna i ngah theihna ding, aw, i gim i tawlna, i sinkhamna paninah phattuamna, noptuamna, Topa ompihna i ngah ngiat nadinginah ngen ding hiang. I ngetna khempeuh hong dawng ding pen Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni-in hih tengah i gen Doctor GS i testimony a genna tungtawninah thathak lai-inah Topa tungah na khempeuh, i deih khempeuh ngen ni. A ngente kipia ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A ban pen part 2 ah gen ni.